Һаумыһығыҙ, эфирда яңлыҡтар, студияла Лилия Дәлбаева. Үткән аҙнала Сибай ҡалаһында эш сәфәре менән Башҡортостан Республика Хөкүмәтенең премьер-министры Андрей Назаров килде. Ул ҡала үҙәк дауаханаһында төбәк ҡан тамырҙары үҙәге асыуҙа ҡатнашты. БДУ-ның Сибай институтында, ҡала советы ултырышында, йыл йомғаҡтары тантанаһында, филармония, Баймаҡ районының Иҫке Сибай ауылы мәктәбе төҙөлөштәрендә, Ирәндек боҙ һарайында булды. Сибай үҙәк дауаханаһында төбәк ҡан тамырҙары үҙәге үҙ ишектәрен асты. Бында киҫкен коронар синдромлы сиреләргә махсус медицина ярҙамы күрһәтеләсәк. Яңы үҙәк структураһы кардиология һәм рентгеноваскуляр бүлектәрен берләштерә. Рентгеноваскуляр бүлектең рентген-хирургия операция бүлмәһе яңы заманса ангиограф комплексы менән йыһазландырылған. Һаулыҡ һаҡлау милли проекты буйынса ҡайтарылған комплекс юғары технологиялы операциялар яһау мөмкинлеге бирә. Ҡан тамырҙары, йөрәк сиренә юлығыусылар махсус медицина ярҙамы күрһәтеү өсөн булдырылған был операция бүлмәһе Сибайҙа ғына түгел, Урал аръягында берҙән-бер медицина үҙәге булып тора. Это событие настолько важно сегодня, потому что ранее пациенты вообще не могли получить помощь в ближайшие 6-12 часов. Сегодня... Был Сибайҙар өсөн генә түгел, ошо төбәктә йәшәүселәр өсөн дә мөһим ваҡиға. Быға ҡәҙәр йөрәк сирлеләрҙе башҡала дауаханаһына оҙатһалар, әле шундай уҡ ярҙам урында күрһәтелә. 35 карауатҡа иҫәпләнгән бүлектә тәүге пациенттар ҙа бар. Яңы ғына тиҙ ярҙам киҫкен миокарда инфаркты менән сирлене алып килде. Бүлекте асҡан мәлдә табиптар уның һаулығы торошон тикшереп, операцияға әҙерләй башланы. Андрей Назаров туған ҡалаһында ошо үҙәк эшләй башлауға ифрат шат. Я всех с этим поздравляю и еще раз хочу сказать, что Урал аръягында яңы объекттар төҙөлөшө буйынса пландар ҙур. Сибай Урал аръягының баш ҡалаһы булараҡ республика башлығының һәм хөкүмәтенең даими контроле һәм иғтибары аҫтында тотола. Был яҡтарға сәфәремдең маҡсаты ла ошо үҙәкте асыуға бәйле. Сибай табиптарына заманса ангиограф ярҙамында дауалау һәм операция яһау мөмкинлеге тыуыуына бик шатмын. Ҡаланың юғары уҡыу йортонда Андрей Назаров студенттар, институт уҡытыусылары менән осрашты. Осрашыуҙа шулай уҡ БДУ ректоры Николай Морозкин, Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғусҡаров ҡатнашты. Андрей Назаров сығышында институттың Урал аръяғы үҫешендә тотҡан урынын билдәләне. Яңыртылған юғары уҡыу йорто составында ла перспективалы булып ҡалыуын теләне. Николай Морозкин иһә педагогия фәндәре докторы, техник фәндәр кандидаты, директор вазифаһын башҡарған Азат Валиев етәкләгән уҡыу йортоноң һуңғы йылдарҙағы эшмәкәрлегенә йомғаҡ яһаны. Ул Азат Сәлимйән улына намыҫлы хеҙмәте өсөн почет грамотаһы тапшырҙы. Аҡсалата премия менән бүләкләү тураһында приказ уҡыны. Етәксе вазифаһынан үҙ теләге менән киткән Азат Валиев шул уҡ уҡыу йортонда технология факультеты деканы вазифаһын башҡарасаҡ. Сара һуңында Николай Морозкин БДУ-ның Сибай институты директоры итеп педагогия фәндәре кандидаты, доцент Илдар Хәмитовты тәғәйенләне. Ошо институтта юғары белем алған, хеҙмәт тәжрибәһе туплаған Илдар Сәлихйән улы буға ҡәҙәр Сибай педагогия колледжын етәкләне. Я думаю, что он достойно знамя института понесет дальше. Республика премьер-министры Сибай ҡала округы советы сессияһы ултырышында ҡатнашты. Андрей Назаров үҙенең докладында Сибай ҡала округтары араһында комплексты баһа буйынса 6-нсы урында биләүен әйтеп үтте. Ул ҡала хакимиәте етәкселегенә социаль яҡтан әүҙем үҙгәрештәргә, яңылыҡтарға битараф булмаған ҡалалаштар менән эш алып барырға тәҡдим итте. Премьер-министр шулай уҡ киләсәктә тормошҡа ашырыласаҡ эре проекттарҙы әйтеп үтте. Уларҙың береһе Сибай-Сара тимер юлы. Был юлдың һалыныуы Урал аръягында бер нисә логистик проблеманы хәл итәсәк. Әлеге ваҡытта Сибай аэропорты эшмәкәрлеге тергеҙелә. Был үҙ сиратында республикала бәләкәй авиация системаһы үҙ йылдарының береһенә әүереләсәк. Сибай һауа юлы 64 йыл элек, йәғни 1957 йылда сафҡа ингән. Ул 200 пассажирҙы хеҙмәтләндереүгә иҫәпләнгән. Әммә аэропорт 2003-10 йылдарда эшмәкәрлеген туҡтатып торған. 10 йылда Өфөгә рейстар тергеҙелә. Шулай да 6 йылдан һуң тағы самолеттар осоуҙан туҡтай. Сибайҙа электр станцияһын төҙөү күҙаллана. Әлеге мәлдә был тәңгәлдә Интеррау менән һөйләшеүҙәр алып барыла. Шулай уҡ Урал аръягында ауыл хужалығы продукцияһын етештереүселәрҙе, эшкәртеүселәрҙе, логистик үҙәктәрҙе һәм ритейлерҙарҙы берләштергән агросәнәғәт кластеры булдырыу тураһында ла әйтеп китте. Кластер урындағы аҙыҡ-түлек етештереүселәргә эре сауҙа селтәрҙәренә юл асыуға булышлыҡ итәсәк.
Все районы Зауралья тоже нуждаются в том, чтобы в Сибае были все объекты, которые позволяют получать качественную медицинскую помощь, а также объекты, социальные объекты культуры. Башкорт Урал аръягы республика игдизадына өстәмә көсөргәнеш булып түгел, киресенчә, тизлекле темп менән уны үсешкә үстерү булырга бурыслы. Сибай алдынгы социаль-икътисади үсеш биләмәһе статусы алһын өчен ныгышмал эш алып барыла. Яңа статус эшкуарда халым, таможня, почталарын түләүдә ташламалар һәм башка уңайлыктар бирәсәк, һәм Урал аръягының инвесторлар ялеп итүгә булышлык итәсәк. Узган ел йомгактарына арналган тантанала Андрей Геннадьевич Мәгариф медицина өлкәһе хезмәткәрләренә федераль һәм республика дәүләт наградалар тапшырды. Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров эштәрендә югары уңыштарга өлгәшкән сибайдарга кыйммәтле бүләктәр алып килһә, Сибай кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов хезмәт коллективтары һәм сәнәгать предприятиеләренең алдынгы эшчеләрен тәбрикләне. Лилия Әделбаева, Гөлдәр Кадаева, Александр Юрина, Радмир Исәнголов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгускаров Сибайга сираттагы эш сәфәре барышында граждандарды шәхси һораулары буенча кабул итте. Хәрби патриотик клубтары итәкчеләре, тәрбияләнүчеләре менән очрашты. Рамадан Өмитбаев исемендәге Башкорт лицейында диктант язды. Төбәктә 21 февраль халыкара туган телләр көне уңайыннан Башкортстан Республика халыклары телләрендә халыкара диктант язылды. Сара онлайн рәвештә оештырылды, катнашучылар уны махсус сайтта куелган видео язма буенча язды. Сибайдар диктантка офлайн кушылды. Рамадан Өмитбаев исемендәге Башкорт лицейында диктант язуда Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров, Сибай кала хакимияте башлыгы урынбасары Гүзәл Ишемгулова, уку йорттары, кала мәктәпләре укытучылары, укучылар катнашты. Башкорт телендә диктант өчен Яныбай Хамматовтың Төньяк Амурдары әсәреннән өҙөк һайланган. Тарихи романдан Буранбайдың тыуган ягы турыһында хатирәләре тәҡдим ителде. Бөгөн беҙ бөтәбеҙ дә диктант яҙҙык башҡорт теленән. Диктант ауыр булманы, сөнки быға тиклем мин диктант яҙғаным бар, былай акцияларда ҡатнашҡаным бар. Диктантты Айһылыу Мирсәйтовна бик матур итеп уҡыны, аңлайышлы булды. Минең уйлауымса, бөтәбеҙ ҙә башҡорт телен һаҡларға тейешбеҙ, онотмаҫҡа тейешбеҙ. Беҙ башҡорт булғас, беҙ башҡорт телендә матур итеп һөйләшергә тейешбеҙ, уны белергә тейешбеҙ. Дәүләт теле булараҡ, унда иркен аралашырға тейешбеҙ. Быйыл Ҡоролтай тарафынан Башҡорт тарихи йылы тип иғлан ителде һәм диктант өсөн нәҡ ошо әҫәр һайланыуы осраҡлы түгел. Киләһе йыл 1812 йылғы Ватан һуғышының 210 йыллығын билдәләйбеҙ. Нәҡ ошолай саралар арҡылы беҙ тарихыбыҙға, телебеҙгә ҡарашыбыҙҙы, мөнәсәбәттәбеҙҙе лә күрһәтәбеҙ. Телебеҙҙе һаҡлайыҡ, яҡлайыҡ, тине Зариф Закир улы сара һуңында. Диктаторлар ул бөтәдә белһәң, ул һин байраҡ булаһың, һин рухи байраҡ булаһың. Ана гәдә башҡорт теле белһәң, битендә 30-ға яҡын телде беләсәк. Мин армияла хеҙмәткән ваҡытта мин бик алыҫта хеҙмәттем. Сит илдә, дәүләт эстарҙа түгел. Шунда беҙҙең битне булды, азербайжандар булды, үзбәктәр, ҡырғыҙҙар, ҡазаҡтар, ҡарағалпаҡтар булды, ноғайҙар булдылар. Анда мин улар менән һөйләшә торғайным. Мин уларҙың телен аңлай торғайным. Сөнки улар беҙҙең барыбер телгә оҡшашлар. Уларҙа аңлап һөйләшеп булалармы? Һин бит мынадары төрөктәр менән һөйләшеп була, аңлап була. Шуның өсөн донъя белән төрлө хәл була. Әгәр дә сит кеше менән битендә үҙенең телендә һөйләшеп аралаша, ул барыбер әлбиттә һәйбәт. Диктантты Башҡортостанда 6 телдә яҙҙылар. Башҡорт теленән тыш, рус, татар, сыуаш, мари һәм удмурт телдәрендә лә диктант үтте. Халыҡ-ара диктантҡа ҡатнашҡан һәр кемгә сертификаттар тапшырыла. Диктант һөҙөмтәләре Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығы Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы сайттарында урынлаштырыла. Гөлдәр Ҡадаева, Радмир Исәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Башҡортостанда сүп-сар түгелгән урындарды даими тикшереп торасаҡтар. Был хаҡта ҡаты ҡалдыҡтар менән эш итеү буйынса кәңәшмәлә хәбәр ителде. Башҡортостан Республика Хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаров муниципалитеттар башлыҡтарына ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары түгелгән урындары тикшереп сығырға ҡушты. Рейдтарға һығымта 1 мартта үтәсәк кәңәшмәлә йомғаҡ яһаласаҡ. Төбәк операторҙары эшмәкәрлеген айырым контролдә тотасаҡбыҙ. Был хәл сүп-сар өсөн хаҡтарҙың артыуына бәйле. Сөнки ҡаты ҡалдыҡтар менән эш иткән 4 төбәк операторының 3-үһе хеҙмәттәренә февральдән хаҡ арттырҙы. Был үҙ нәүбәтендә эштәрен еренә еткереп башҡарыу бурысын ҡуя. Кешеләр сүп-сар түгелгән урындың бысыраҡ булыуына, ҡый сығарыу графигына зарланырға тейеш түгел, тине Андрей Назаров.
Инцидент менеджмент система белешмәләре буенча һуңгы арала каты көн күреш калдыктарына бәйле мөрәҗәгатьләр арткан. 13 февральдән 19 февральгә кадәр 60 ялу булһа, 5-12 февральдә 13 мөрәҗәгать теркәлгән. Республика кәңәшмәһендә шулай ук ТКО Башкортстан автоматлаштырылган системаһын дәүләт мәгълүмат системасына күчерү мәсьәләһе каралды. Сибай кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов премьер-министрның карарын үтәү максатында каланың субсар тугу мәйдандарын карап сыкты. Уларның торышын канәгатьләнерлек дип тапты. Күп майдансыктарның капкаларын кар өеме каплаган. Башлык тиз арала уларга юлды тазартырга кушты. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Безне социаль селтәрләрдә лә карап барыгыз. Instagram, бәйләнештәр һәм YouTube каналда. Һеҙҙең менән хушлашам, киләһе осрашкандарга тиклем сау сәләмәт булығыҙ.